It's easy to use, it's convenience, and it's a great laundry experience for today's lifestyle. Mesin-mesin dekat sini sangat senang nak digunakan, sangat mudah untuk digunakan sebab mereka ada mesin yang sangat moden dan mesin diorang juga ada touchscreen, jadi senang. Ada banyak mode juga, untuk hot wash ada, untuk warm wash pun ada. 我喜欢在这边的洗衣店洗衣服，因为洗衣机很多，然后又有大小的，很方便，停车位又多，很方便。 I use their apps, the value center, to top up the money from my online wallet and just pay the machine using my phone. Lagi satu, kalau saya pergi dekat kedai sebelah untuk beli barang ke ataupun saya pergi ke restoran dekat depan, saya masih boleh untuk monitor saya punya laundry menggunakan apps diorang sahaja. So, jadi sangat senang. 每个星期都来洗，然后可以洗床单，机器大，然后有机器烘机又大，然后我就床单、窗帘布啊很多，就一次可以做好。 Usually I have to go somewhere else after I do my laundry, and nowadays I can just check my laundry using my phone apps and monitor whether my laundry is finished or not. Paling menarik sekali, saya suka sebab diorang ada bagi sabun dan sanitizer juga. Jadi saya jimat banyak dekat situ, saya tak perlu bawa sabun saya sendiri. Sangat banyak mesin-mesin yang diorang ada, berbanyak jenis. Jadi sebagai saya yang datang daripada keluarga yang besar, so saya boleh gunakan mesin yang besar untuk basuh keseluruhan baju family saya lah. Dan saya juga boleh basuh langsir dan juga selimut saya sekali. Another thing I want to share is they have reward me as a long-term customer. I'll get the point every time I purchase or top up my money in the wallet, so I can use it to do my laundry. 这个洗衣店我真的很喜欢，真的很方便。